We glad plenty for meet up wuna number two time inside the week. Equinoxe Tori House. Tori, we start for Douala here. We enter for some bakery for inside Douala here just this afternoon. Before Ambassador sef sef e be wan enter for inside Tori box. Na pikin that wey e don go for go buy, e instead go thief na thief, e go thief na milk. As wuna dey see am so, e go thief na milk, then e be hide the milk for place wey wuna see that thing. But dem dey ask pikin say make e confirm say na true or no be true. Pikin dey so so deny say e no be thief na thief, say e be wan only go pay the money. But why you wan go pay money, you chook that thing na for inside your clothes wey you say you wan buy am? Why you wan go pay money, you dey instead chook that thing na for your clothes? Na the big big question that wey e dey so. Dem don ask the pikin wey e never fit for answer am. Milk wey e talk say e wan buy am na milk that for 200 wey dem dey sell one, but e be hold money for buy milk for 50 francs. Wusai e hand e touch talk milk for 200 wey e hand say e no get money, then e hide the milk for inside the skin? The pikin, dem talk say make e talk true. If e no talk true, one time, one time, na for police dem get for carry am go. And even time wey Ambassador sef e comot for dey, the pikin never so so talk true whether na thief e be thief or e be wan go buy am. So na palava for thief, na small pikin, na why that wey e dey so we respect e own small this thing. We be dey show na only side wey e be dey hide the thing. So na the small thief that for inside bakery for Douala here wey e happen this afternoon. Na small pikin for school, I say na small pikin for school wey e do that kind of work. So country people dem, we go left that palava, we keep am for one side. As wey we talk, na palava say e no fine for thief. Mami pikin dem, make wuna teach wuna pikin dem say when dem go outside, make dem no touch thing wey e no concern dem. Limbe, na the pa wey e knack people dem stick, country people dem. I say na pa that. Pa go open office for down beach with e kombi dem. Oh boy, no knack pa so no, na wetin? No knack yi so plenty. Pa go open office for down beach with e kombi dem. Say dem go helep pikin dem wey dem dey find work, make dem work for inside ship. Dem open office for down beach. After dem open office, pikin dem don come put money, give dem money, give dem money. Last last, pa, last last, office e lock, dem disappear with money. Dem run enter Sosongo with the money. Na yi wey after people dem don find the pa o, yi na yi kombi dem, dem no see pa. One time, one time, yesterday for Limbe, I say dem see pa wey e don instead hold na Bible dey turn turn dey preach. Say change. If you no change, Papa God no go sorry you. If you no change, Papa God no go sorry you. Wey na pa wey e don knack stick for people dem, yi too e don carry Bible. Whether as wey Bible sef sef be tell we say dem be change Saul to Paul, pa sef sef God e be touch yi sotey e change, man e no sabi. But dem dey try for blame pa say pa dey so, yi na yi kombi dem dey chop people their money, enter for Sosongo. Then pa appear again, e dey talk say e don turn na man of God. Sotey e dey hold Bible, e dey pray for people dem. So population dem jump on top pa yi skin, carry pa one time go na for AC. Sabi say AC people dem sef sef dem come, dem ask pa say wusai your identity card dey? Pa no get identity card. Na for dey wey dem just finish with yi one time, dem carry go for ngata. Just now, pa dey drink small hot water garri for AC their place for inside Limbe. Make we hear now wetin wey pa be dey talk time wey e be shidon for ground wey dem catch yi. Dem don go for matter with different person wey no be me. Then dem don hold dem for there, e go pay 100,000, na e come hold am. Man, talk your story. And you don chop money, no man don chop the money, and you. Well, pa dey talk say e dey innocent, e no sabi wetin wey dey hold yi. Make we hear one of the boy dem wey e be na victim for this chapter. The boy talk say pa e chop yi money fine, sotey some half time sef, pa be tell yi say make e pay yi own house bill and electricity bill wey pa no be dey for town. Make we hear the boy talk. Yi name na Toge, Captain Toge. E be be last 3 months ago. E tell me say dey so, e get some work. When my woman go see, wey I go see na, e assure am for me say I get for get work. So the next day, if I fit pay the kind of money wey want am. E be tell me say I get for give one land 35,000, so dem dey pay before dem start work the work. Say I deposit that. I tell say me I no get that kind money. Then I go see my woman, na my woman talk say dey so this matter, as I no get work, I get three pikin dem. So small that school dey enter. Say make we try our own way. E go for some friend woman. That woman get for go borrow money for the Njangi, 85,000. Jam I come jam for the man. The man dey follow dey wey I know say I dey go enter for yi ship wey don toxic am for water. I come. The man tell me say make I leave am the next day. The next day the man disappear for Limbe for come reach today. I dey call, e no pick my call. Na today I don catch yi. E dey try for tell me say dey so e dey na for Kribi. E dey for Kribi for make another big place. Say place for Limbe here, population over there. Yet you dey tell me o. Say e dey for Kribi for make another big place. So I can go work for the same place. Dem don already plenty here. Na yi own money take am use am for me. I don go for here now, so my money get for comot. So altogether, how much wey e be? 85,000. Just that light bill wey pay am, electric bill. 85,000 plus electric bill. Wey be dey that, wey be dey Douala. E tell me say I pay house light, with water. I pay am 5,000. That's 90,000 francs wey owe me. Na yi dey for here. So wetin wuna plan for do now? My plan for do now, say make the man give my money because I don really know say na stupid man, I no want yi work again. Make e only give me the money, make I go pay for the woman wey e dey for my door. Okay. Yes, because the woman no give me rest. My woman dey burn corn. But if I go for the woman yi hand, and the woman say na you patient one, like you only see me go. How many months today? Yes, na the boy that wey e dey so, e sef sef be dey one of the boy dem wey dey victim. E be wan work for ship, but last last, sotey today e never work for ship. E don see person wey chop that money or e thief that money for that side so for Limbe. As wey I talk for wuna, Pa dey already for that side so for AC, their office for Limbe side. Now also make we talk palava for accident. Image wey e dey come, e dey shake shake. Na amateur image, na for that side for Commercial Avenue, wey motor e lost brake, e jam people dem for road for side for Commercial Avenue. The motor, according to tori wey enter for we ear, e be carry na block for e back. Na one of the victim dem that, one of the person Driver for motor so so dey inside motor as wey dey push motor wey e don fall on top some other people their skin for that side so for Commercial Avenue. As wey I talk for wuna, na image, amateur image, the image go dey shake shake. So na for wuna sef sef for try for look the image as wey e dey pass for that side. Na over shake wey e pass so for that side so for Commercial Avenue, na for inside Bamenda wey motor e lost sense. We left that palava for accident for Bamenda, we take wuna go for another one. Na for inside Douala here for Bonaberi. Na some ngongoro wey e carry sansan, country people dem, wey ngongoro sef sef e craze. The one e happen na just around place wey e dey na for Ndobo side, just for corner gendarmerie brigade, their research place for that side so for Ndobo, brigade de recherche, as wey dem talk am, dem call am for Ndobo side dey, na for just for before that side wey this accident e pass for this sun time. Country people dem, no man no sabi wetin wey happen with the ngongoro and the sansan wey carry am for inside the skin wey e tumble side so for that side for Bonaberi. We never fit for talk whether people dem die inside the motor or people dem get wound. Before we wan land for dey, country people dem, wey e dey so driver sef sef and maybe even motor boy, dem don already comot. So no man e no sabi whether people dem die or people dem get wound for inside this accident wey pass for inside Bonaberi side. So so chapter for accident, we take wuna go for we national road for Loum side. Dem call am na Loum 99. Na for dey wey another accident too pass inside this week, as wey weekend wey we just finish am for Sunday yesterday. Na for inside that hole so wuna dey see am wey motor e lost sense, e fall for inside that hole. As so wuna dey see am so wey grass e open plenty plenty. Dem try for tell we say na three people dem, dem be dey inside the motor. Population sef sef, one dem wey dem be dey go waka, dem be tanap, some one dem be continue for waka, but the population wey dem be get sorry heart, dem be comot. Na the motor that wey e be make that accident for that side so for Loum 99. Motor, dem tell we say na three people dem be dey for inside. Woman wey e be dey drive the motor and e two other pikin dem. Dem comot Douala, dem dey go na for Bafoussam. Man no sabi wetin wey e pass before the motor e tumble side, enter for inside hole for side so for Loum 99. Lucky we never fit for confirm, no man e no die, but dem talk say the mami wey na e be dey drive motor, e hear bad plenty plenty. But e pikin dem sef sef dem be comot, even airbag for motor e burst comot. Na bag dem that wey e dey show say dem be dey go waka for that side so for Bafoussam wey the motor e make accident. And sabi say sotey now the mami go for hospital. Then one of e pikin dem sef sef wey we be meet up am for dey, the pikin comot, no nothing no do yi. Na yi e be dey still call people dem. Na we national road be that. As so we hear, we never fit for confirm whether na overspeed or na plenty hole dem for road wey e make the accident for happen, but no man e no die. We go left palava for accident for Loum, we enter for Douala here. Na road this for Bonaberi side wey dem just comot for fix am. Dem never even finish fix am all. Iron dem, dem don already start cut cut. Na for seka the plenty accident dem wey we dey get am for that Bonaberi side. Iron for road wey dem just fix am wey e never overstay. Road e never even knack 2 years or 3 years, iron dem don start cut cut. And na the iron be make that place e be fine better better. But for seka say we dey drive motor like say na craze cow dem, we dey jam jam iron careless careless, iron dem all dem don cut cut. Now wusai people dem go hide? People dem dey so so pass for under the iron. But na iron that wey people dem dey fix road dey put am na say make e make the place e better. But now the iron e don only spoil. The road na disgrace. Yes, the road e no fine again. All iron dem, dem don broke. For seka wetin? Over accident wey e dey happen for that side so for Bonaberi. Now we go left that palava for that side, we enter for inside this chapter for fire. We take wuna for village for Lobadje, na for Konye subdivision wey e dey so fire enter for the whole village. No man e never fit for talk who do the kind work, but sabi say na so so the chapter for Northwest Southwest, country people dem. And for seka the palava, meeting sef sef e dey happen for that side for Yaoundé, wey na minister for defence e dey happen the meeting. This meeting na for check as wey dem fit put order for that side so for Northwest and Southwest, and for see as wey order go dey before and after vote for get we new Nkunkuma e pass for inside we country. But this fire wey wuna dey see am so, e enter for that village wey dem dey call am say Lobadje, Konye subdivision. Na for number 11 day for inside this moon, na im mean say na Saturday wey this fire so e catch for that side so for Lobadje. We never fit for confirm who come put the fire for people their house dem for village for Lobadje for under Konye subdivision. But thing wey we fit talk for na say plenty people dem for Lobadje subdivision, for under Konye, Lobadje village for under Konye subdivision for that side so for Southwest, dem don run, dem no get place for shidon. We go left this palava for fire, country people dem. We take wuna go for place wey dem dey call am say Kumba. For Kumba side, na the tricycle dem and waka stick dem don give am for we brother dem and mami dem wey dem dey disable. Na Kumba 2 council people dem sef sef dem comot the one for give am for we brother dem wey dem be disable, one dem wey dem no fit for waka and one dem wey dem no dey see. Sabi say this one e dey come after wey Prime Minister sef sef e just comot for sign book for as wey dem go look out we brother dem wey dem be disable for inside country. Make we hear wetin wey we kombi, make we hear wetin wey Oga Lai e put im microphone for people dem wey dem be get the dash, dem talk for Oga Lai microphone. We get people dem for that side so for Kumba wey dey talk for this. Thank the government. Gerald, I just want for thank dem very seriously. Thank the government, thank the council, thank the delegate, thank the SDO, thank the mayor, thank everybody wey participate for the program. See say ma get the tricycle wey fit help me for waka do. Cecilia Fonjok, wey I don be for this blindness for more than 20 years. Dem dey always give, but this year, e be my own good year wey my president don call me, I come. Then dem give me my whip wey I be don cry for so many years. So I think say Kumba 2 Council don do me the greatest thing, because without this whip, me I no dey fit waka. Even pikin dem hold my hand, this whip dey still support me for go any place wey dem take me go. So me, I be very happy. Yes, so na people dem that, disabled people dem wey dem no dey see, one wey dem no dey see, one wey dem no dey fit for waka fine, wey Kumba 2 e give dem small dash. Now so we take wuna go for Regina Pacis Cathedral. Na for small support for Buea for Saturday. Na yi wey church people dem, Catholic Women's Association and other people dem, dem gather for inside that place for talk their last bye-bye for Reverend Father Nugi Alexander Sop, wey e dey so, e be die for inside last moon. E be dey na big big cry die for all Catholic people dem, family people dem sef sef for Reverend Father, dem be come for come talk bye-bye for Father Alexander Sop, wey plenty people dem sef sef dem be sabi like father wey e be like plenty joke for inside this palava. Sabi say Reverend Father Alexander Sop, before e be wan die so, according to wetin wey church people dem don talk, dem say the autopsy wey dem make am for hospital, e show say na gun wey no dey make noise dem use am shoot Reverend Father Alexander Sop for that side so for yi chest. And according to wetin wey Bishop Emmanuel Balanjo Busho e talk am, e talk say e no fit understand why wey three people dem go dey inside motor, na only one person wey dem shoot am wey e die for that side. So dem don talk say case e don enter for inside police people their hand just now, say dem dey want am too say the person wey do that work make e come talk for Papa God say e be sorry for the kind of thing. Before Reverend Father e be wan die, e be dey na parish father for that side so for Sacred Heart, for side wey dem call am say Bomaka, and sabi say na father wey get the highest GPA for masters for inside university for Buea, 3.8. And father e be don be na former Catholic Education Secretary before e be wan enter sef for be like a big father for Bomaka side, and e be don be too like principal for Regina Pacis College, wey we sabi am for that side so for Mutengene. So big cry die wey e be pass for Saturday or Friday for Buea, and na so we don talk. One of the strong talk for dey na say wetin, dem be only kill na kill am, e be dey na plan killing, according to wetin wey father dem and even bishop for that side so for Buea dem talk am on top Reverend Father Nugi Alexander Sop e die. Just for sabi say for die place, ambassador yi eye e be look for different sides. For corner side for die place, make we try for see wetin wey happen for corner side. Sabi say no be na only people dem sef sef dem be come for die place, even snake e be come too for die place. Country people dem, snake e make people their heart e cut small for die place for Reverend Father Alexander Sop for Friday wey pass for that side so for Buea. But na mami for CWA sef sef e take chair, e dey kill the snake. Yes, na mami for CWA sef sef e kill the snake, no be na man pikin wey e kill the snake so for that side so for inside church. Then other people dem wey we see am for corner dey, dem be come for come cry die wey dey make people their heart cut. Na that ketu dem you dey see dem for that side, no? Na dem that wey dey make people their heart e cut, as wey Secretary General and DO for Buea dem come for that side. So the ketu dem be dey like dem seven. Na the one that wey we camera e be fit for catch am, wey dey make people their heart e cut plenty too for that die place. Now, country people dem, last story for this afternoon, we go talk palava ndamba. We small pikin man football team, country people dem, dem don do better work. Under 17 man football team, yesterday wey na Sunday, dem be dey knack ndamba. E be dey na finals for under 17 UNIFA competition wey e be dey pass for that side so for Equatorial Guinea. We small pikin man ndamba team e knack Chad, e knack Congo 2-0 for be finals. After the glad wey e happen for field, for that field for Equatorial Guinea for Malabo, country people dem, one time, one time, e be dey na glad too for inside ambassador for Cameroon for inside Equatorial Guinea. Na for dey wey ambassador sef sef e be hold the cup small, e give dem congratulate for the better work wey dem do am for that side. So sabi say no country e no be knack we man football team as wey dem be dey play that competition. Palava the chop too e be dey, item 11 e no be mark. Sabi say we small pikin man football team just now, dem don qualify for play under 17 man ndamba wey e go pass for Tanzania for 2019. Na so we see country for this half time. Make we see wetin wey newspaper dem sef sef dey talk for this afternoon, country people dem. Wetin dey for inside newspaper? First, we enter for the Star newspaper wey e dey for outside today, country people dem. Inside the Star newspaper wey e dey for outside, strong number for dem na palava Reverend Father Alexander Sop wey wuna dey see am so. According to wetin wey the Star e talk am, the Star e talk say wetin, dem be only kill father na kill am. with yi gun wey e no dey make plenty noise. Reverend Emmanuel, we dey talk, even bishop sef for Buea Diocese, e try for talk say e no fit understand why wey three people dem go be for inside motor, na only one person dey shoot am. So so for inside The Star newspaper, you fit read chapter for All Anglophone Conference wey dem don push am for another day. Inside the same Star newspaper, dem talk palava this fake tori wey Issa Tchiroma be don first talk. Dem say Tchiroma last last e don bow down for Amnesty International dem talk. Tenant dem sef sef for that side for Kumba, dem dey make landlord dem dey suffer for seka say landlord dem no get money again, as wey all tenant dem don run enter for bush and no man e no dey for pay dem money. All that tori dem so plus other one, The Star newspaper e carry am for yi system this afternoon. Make we enter for The Guardian Post. Guardian Post e dey tell we palava for All Anglophone Conference number 3. Dem say last last na for November moon this chapter e go happen. According to wetin wey The Guardian Post e talk am, people dem wey dey bring this idea, dem dey try for talk say dem need for prepare again in the proper before this thing e pass. Palava Northwest Southwest, dem say bishop for Buea Diocese sef sef e don talk say e dey so, e father dey only kill am na kill am. This one na after wey dem be dey bury father for Friday. Gun people dem sef sef, according to The Guardian Post, dem don kill former big man for Southwest Chief Conference, His Royal Highness Dr. Chief Essoh Etoh for that side so for Ekondo Titi. Palava people dem wey dey kill am, wey Issa Tchiroma be first deny, The Guardian Post e dey tell we say Tchiroma e don turn back again for yi talk. Sotey e talk say dem don catch seven of the Ketu dem wey dem be be concern inside this palava. We enter now so for inside The Voice newspaper too wey dey for outside. The Voice newspaper e dey tell we own. Dem say just now chapter for Northwest and Southwest, hospital dem na for dey sef sef wey attack e don start dey enter, as wey dem dey tell we nurse dey kill am, even ambulance dey attack, even clinic dem sef sef e dey don be touch for seka this chapter for Northwest and Southwest. So so for that chapter you fit see some photo for man and woman, doctor and nurse wey e dey so dey kill am too for Bamenda for the weekend, as wey The Voice e talk for we. Musonge, Southwest chief people dem sef sef dem don talk say no way that ndongamen for Cardinal Tumi e no go fit for be na the better one for this chapter for peace deal. According to The Voice, e dey tell we too as wey gun people dem dey kill Ekondo Titi their own chief na for before church. Make we enter for inside the Eden newspaper wey e dey too for outside. Country people dem, Eden newspaper e get e own tori for talk for we for this afternoon. Wetin dey for inside the Eden newspaper for this afternoon? Eden e get e own strong chapter wey e dey talk for we for Eden newspaper. E dey try for tell we say wetin, die for inside church, or you wan put am as wey book e be don write am, Murder in the Cathedral. Dem dey tell we say Chief Essoh Etoh dey kill yi some wowo way. Na for that side so for Ekondo Titi church wey this one e pass. Father Sop sef sef e name e dey for inside the Eden wey dem dey tell we say wetin, no be na so so bullet wey dey waka e touch father e head, according to wetin wey the Eden newspaper dey talk for we. Palava All Anglophone Conference sef sef e dey for Eden newspaper. Dem dey tell we the people dem sef sef wey dey so dem be call the meeting, na only fear or na say na only for go plan again, na im make am dey change date. All the one dem so plus other one, Issa Tchiroma sef sef e name e dey for the Eden newspaper wey e dey for outside today. Last story wey we enter for inside this afternoon, we look wetin wey dey for inside the Sun newspaper. Country people dem, the Sun newspaper e dey too for outside for we own people dem. Wetin dey for before paper for the Sun? Dem say wetin, family for Reverend Father Alexander Sop e say make justice e enter for inside the arraignment. As wey dem talk say no be na any stray bullet e kill their pikin. Dem say make ngomna sef sef e put their mop for find person wey e kill their man after dem be dey bury yi for Friday. Palava too Ekondo Titi, wowo thing wey pass today, Chief Essoh Etoh, dem say dem kill yi na for some kana way for Ekondo Titi for before church. Computer for Nkunkuma, dem say pikin dem sef sef for Public Works School for Buea, dem sef sef dem don take their own computer. Other tori dem dey for the Sun newspaper wey you fit read am for outside this afternoon. Country people dem, na the small one dem that we see am for wuna for this afternoon, just for sabi say all meeting for these people dem for South Northwest, wey dem dey call na say Oba Ngong, wuna get general meeting for side for Souza, number 8 day for inside number 9 moon for 2018. We wan say big good afternoon for you, Asale Lotswise and pikin. I sabi say all wuna dey look we just now for that side so for Buea. Big thank you, Severin Chumbang. Big thank you, Da Silva Michael. Big thank you too for you, Zeph Ngondi, and for you too, Mami Nadine Ngwafo, for better work wey wuna don do am this afternoon. Ambassador go turn back when place e shine for 8 o'clock for some time tomorrow. Make wuna hold am tight for outside.